Amlen. Mae'r amlen wen wedi’w nôl. Amlen wen, amhersonol. Amlen ddi-gydymdeimlad o law o'r swyddogion gwlad. Mae gwên, mae breuddwyd, mae gwae i gyd yn ei phlygiadau. Amlen wen, a phendroni’r gwir hyll sydd o'i hagor hi. Mewn ffont, fras, ddiflas o ddi, un sill, fel fory’n syllu. Amlen wen sy’n gadarnhad, amlen wen sy’n ddiffiniad, amlen wen fel taich i neb, ond amlen wen ddi-wyneb. Mae'r agor, siom y rhwygo’n un cyll ar amlen y co. Ar amlen wen yn mynnu’n rhannu’n dair yn wyn a dy. Mae'n amlen wen ddi-droi-nôl heb obaith gweld y bobl go iawn a'i cri am gennach. Rwy’n fwy na llythyren fach.